Hello, bekkunore dibucche madanot mui ecche elung Panodasora mondirot. Je Panodasora mondiranot, iyot olode mui prai 5 bojor dhurine royong. Mui mondiran tomare degang, tumi sei thago. Mui tomare degang, iyan olode mondiro compound-no ba sero parani ai. Tumi so, ei ye, dol gurinei, song gurinei hajeyon ni, ekdom jare hoye, birat round-no ai de, ekkore jare hoye. Bol peye gurinei, sob somoi judi ennekken gurinei haje haje judi thoi di oi, mane aram lage. Jemon so, o je goran dege, siyen olode bujon salagan ai. Te jiyen ekkena iye gurine dege, sono sileni dege, siyen olode harakke dai ba siyong ranonde goran ai de, siyen do ingile bangibak. Te iye, iyen olode mondiran ai, iye. Ubon jiyen degor siyen mondiran, iyen jiyen degor siyen ole desona hall, ek side-odi olode bhikkhu abas, te ubon olode se habojolan degotte, siyen olode desona hall-o ai de. Iye so, tomare mui sero palagan degang. Ei, hindekke mane olode dol pone no po, aram lager na no lager. Hintu mor do abada gurinei jo mane olode gom lager loi de ai. Ei ye, ekdom jare hoye sebar mane olode aram view bo. Adaman olode idu ekkena sadorom ekka ittun durotte ai, siyen olode happo toledi ai. Jiyen olode dumo uder, siyen olode harakke goran. Ei sot mane olode harakke thaide ai. Iye gurinei siyen olode mondiror baredi gari podor uguredi. Ei happo jele mane olode siyen olode gari pottan. Uyo bor munno so. Bol peye gurinei iyen olode mondiran. Adaman moddhe olode ekko sugot ai. Ecche henjan lager so. Ecche sero palagan so. Goda sero palagan so. Ei sero palagan, ei mo pijedi siyen olode siyen hali ai de, siyot hissu nei. Ei se sero palagan.